Sirkuit Jerez Spanyol menggelar tes pramusim MotoGP 2018 hari Rabu waktu setempat. Pembalap Suzuki Andrea Iannone berhasil menjadi yang tercepat di sirkuit Jerez dengan catatan 1 menit 38,280 detik. Iannone mengungguli catatan waktu Carl Crutchlow serta dua Ducati Andrea Dovizioso dan Jorge Lorenzo. Dalam uji coba di Jerez, Crutchlow menggunakan prototipe Honda untuk musim 2018 dengan menyelesaikan 73 lap. Sedangkan Dovi melahap 47 lap dan Lorenzo meraih 55 lap. Tes jelang balap musim depan ini juga diikuti pembalap Moto2 yakni Alex Marquez, menggantikan Tom Luthi yang cedera dari tim Mark VDS. Sedangkan kakak Alex yaitu Marc Marquez serta Dani Pedrosa dari tim Repsol Honda memilih absen. Begitu pula tim Yamaha yang tak hadir karena akan fokus di tes Sepang Malaysia. Tim pabrikan yang melakukan tes kali ini hanyalah Ducati, Suzuki, KTM, LCR Honda, dan Aprilia.